kho siab luaj. Kab noog quaj zom zaws ntshe kho siab mus thaiv tus mi tus ntxhais. Koj puas nyob tsev ne? Tov tim niam txiv no kawg. Niam txiv mi no nyob. Los koj puas nyob ne? Tsam ntsis yawm txiv nyob caum xwb no los hais li na. Nyob tsev los koj? Nyob tsev tuaj los? Tuaj, tuaj tsi na? Es nej ib ntus no nej ua dab tsi na? Peb nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb. Ho tias tuaj tham nej no, koj txiv caum caum neeg no puas muaj tiag? Tsis muaj li thiab, muab lam hais xwb. Koj niam, koj mus xauj nraum zoov seb tias cas zoo li muaj Hmoob tuaj nrog niag ntxhais tham nraum zoov. Koj mus xauj seb yog ua cas. Yog qhov chaw cov hluas nim no ces, xab maim nim no ces lawv nyob lawv os. Koj niam, kuv hais koj tsis yuav koj tseem hais li ko thiab ne, niam tub yeej nqa puas yog? Kuv mam mus xauj seb. Dev ntawd. Mus xauj seb, nej tus sib tuaj nrog ntxhais tham ua nqab ua nqus lawm no ne, tau nyob los li os. Me tub, nyob twg tuaj? Nyob twg tuaj los? Kuv hais rau koj na, yog koj nyob tim ko tuaj, kuv tsis tau zaum, kuv yeej zaum hauv no tab sis mas kuv nug koj caj ces hu li cas, koj niam koj txiv hu li cas? Kuv niam kuv txiv hu, kuv txiv no. Qhia meej meej mas saib tsis tau tus laus no. Kuv txiv xeem Vaj no. Koj niam koj txiv hu li cas kiag na, qhia kuv meej meej na. Yeej hu kuv txiv no ntag os. Yog li ko mas tsis tau ne. Kuv ruam koj lub nrab ntag, pub koj tham ntag. Es kuv twb nyiam nyiam koj tus ntxhais ne. Es koj hais koj tias koj caj ces zoo li cas, koj niam koj txiv hu li cas mas yuav tsum qhia rau los meej meej. Es yog li me tub, puas tas hais li tab koj txiv kiag tiag hu li cas na? Kuv txiv los? Koj hais kuv txiv, kuv txiv hu ua Txawj Tuam no na. Yog li koj txiv yog Txawj Tuam no kuv hais rau koj na, koj txiv thaum ntej peb nyob ua ke koj txiv mus nplaum thej, thov ib rab riam rab txuas yeej tsis tau. Nej caj ces ko mas kuv tsis pub tham na me tub na, hais koj. Yog tias kuv tus ntxhais no kuv yug ib tug xwb, kuv muab quas rau kuv tus muam lawm. Zaum no lawv yeej, kuv yeej muab qhaib puag ntxov thaum me me lawm, zaum no koj ua tub koj tuaj kuv tsis pub tham na vim yog koj txiv yog Txawj Tuam mas koj txiv mas nplaum dhau thiab mas kuv tsis pub tham tub. Hais zoo zoo rau koj ua ntej, yog koj tsis yuav kuv lus ces kuv xav qw ntag ho. Los txhob xav cas mas, koj hais los kuv yeej yuav tham na, kuv yeej nyiam koj tus ntxhais lawm na, koj txhob xav li cas mas. Kuv ua thaum kuv ua zoo hais mas koj tsis mus txog tub, yog kuv tos tus kuv npau taws lawm, koj txiv Txawj Tuam kuv caj ces no kuv yeej tsis nyiam na. Yawm txiv, peb no mas ntshe peb xab maim no ntshe nej tej laus xwb ntshe peb yuav tham xwb. Tsis tau os, kuv khaws qw os, kuv hais thaum kuv hais zoo mas mus. Ub, ntshe yawm txiv koj txhiab ntev kuv tham, es tsam kuv ho nyiam koj tus ntxhais lawm kuv ntshe yuav tham koj na, koj txhob xav li cas mas. Koj yuav mus tsis mus na, koj tus neeg koj ua cas es. Nyob mas tsis tau mas. Kuv hais rau koj tias kuv yuav tau koj ib tug xwb, koj tham Hmoob koj tsum xeev muaj caj muaj ces, koj niam koj txiv cia siab, mas kuv thiaj cia siab rau koj hais tias koj tsis mloog lus tsis paub es, nim no yog caj ces twg koj cia tham, kuv tsis kheev lawm, koj mloog kuv lus lawm, koj cia li muaj hauj lwm ntau ua yuav mus ua hauj lwm ua tsev. Neeg no hauj lwm muaj ntau tsis pua, sij hawm koj nrog tej Hmoob nyob li, neeg ko tsis lus thiaj mag kiag ntag. Txiv no cas heev luaj li, ua rau kuv sab tas tas li. Tag kis no niam mus teb niam tias kom mus khawb ib qho qos no ntshe tau mus khawb ib qho qos pob. Muaj tsis los npawg? Mus tham yawm txiv me tus ntxhais los na. Koj mus tsis na? Ub, nram lub zos kawg nram qab zos ntawd. Koj mus tsis los na? Kuv tseem npaj mus khawb qos na. Koj tseem mus khawb qos no. Ub, mus tau no yawm txiv heev tiag tiag li. Tsis muab kuv caum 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 pab nram kwj ha no. Tsis sub kuv tsis nco qab ntsia nram qab xwb mas muab kuv caum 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 los tawm hws lug xwb. Li ntawd tej hnub koj tsis coj mus sim zog thiab qhia qhov chaw kuv tej hnub mus tham zog. Lub niag tsev kiag nram qab zos koj mus, tej hnub yog koj khoom koj mus na. Li ntawd ces yog hnub no kuv tseem mus khawb qos thiab ces cia tej hnub kuv khoom tso kuv mam mus sim seb yog zoo li cas. Yog li ntawd tej hnub koj khoom koj txwm mus tham na, ces kuv mus tham mas ub npawg, khaub ncaws tej neeg tag li, muab kuv caum caum caum, tej hnub koj khoom koj mus tham. Yog ces tej khoom tej zaum koj khoom koj mus tham, seb koj tham tau ub yawm txiv mas heev dhau. Hnub no tsis xyeej tej hnub thiab tso. Mus tsev los? Mus tsev. Mus rau tuaj li no. Niag npawg ntawd, nws hais li ntawd tiag los dag ne, mus khawb qos los tso, kaj ntug kom mus sim seb. Tshav kub kawg li, hnub no tsis tau mus txog tus hluas nkauj no hmo yog hais pob. Ub, yog hluas nkauj nyob tsev lub sav. Nyob tsev xwb tus muam. Tuaj, tuaj nrog koj hais lus ib pliag na. Es niam thiab txiv mus dab tsi tag los? Niam nyob hauv tsev, txiv cov zos lawm. Li ntawd los? Li tuaj nrog koj hais lus ib chim mam mus tsev na. Es hnub ib kuv muaj ib tug npawg tuaj nrog koj hais lus es hnov nws hais tias koj txiv nyaum nyaum no es puas muaj tseeb tiag na tus muam? Kuj tsis muaj npaum li ntawd thiab, tsuas yog cem ib tsis tej xwb. Li ntawd los? Es tsam ib pliag koj txiv los koj txiv cem kuv ne, yog li ntawd. Tej zaum tsis cem os. Yog li kuv txav zog zog koj puas tau? Tau mas. Nyob tsev xwb no tej hnub mus si os. Koj mus dab tsi no, koj nyob tsev twb los ntxhais. Koj mus no kuv hais koj hnub ib os. Nyob twg tuaj tub? Kuv los? Nyob roob tsua dawb tuaj. Kuv txiv ua cas no? Kuv txiv ua xov tooj no. Mas lawv caj ces no mas kuj npaum ib yam lawv tus tub ib na. Mas kuv hais rau koj tub mas, xwb mas kuv tsis pub tham os. Yog koj yuav mus tsev los mus, koj tsis mus tsev, thaum koj pem koj caw ntag lauj. Es txiv, koj nyiam tus ntxhais ne. Es koj nyiam tab sis mas kuv tus ntxhais kuv twb muab qhuas rau tus muam tus tub lawm mas kuv tsis pub tuaj tham lawm mas. Hais koj tub mas mus tsev mus zoo xwb, yog koj tsis mus, koj cia kuv npau taws kuv suab pab nplawg ntag ho. Kuv yug tau. Es kuv twb nyiam nws ces kuv nrog nws hais lus ib pliag kuv mam mus mas. Koj tseem cav koj thiab puas yog? Yog koj tsis mus tsev los? Koj tsis mus tsev los? Koj mus koj cav koj tsev los. Koj cav koj hais koj tas ne, cas koj pheej nrog lawv tham li? Mus tsev, mus. Koj tsis paub tias kuv yuav tau koj ib tug xwb na, mus tsev tam sim no koj mas ho. Txiv, cas tej ntxhais ntawd hnub xwb koj siab nyaum luaj na. Koj niam, koj tsis paub, yus tus ntxhais mus tham luag tsum paub caj ces, neb niam tub txawm ib nyuag nqa ntag, yog koj hais ntau, koj xuas khaub tsiav koj ntag, txawm koj tsis hais ntag, koj tsis paub tus phauj no twb tuaj qhaib tau na. Yog koj tsis txwv no ces lwm hnub ces phauj no hais wb ntag ho, lub ntsuav nyuj khuam nram laj kab ntag ho koj niam ho. Lawv nyiam ces lawv tham lawv los mas. Lawv yog lawv yus yog yus na, yus twb muab phauj los tas lawm yus tseem cia mus tham li ko thiab na, koj nim tsis yog na, koj ua niam koj yuav tsum hais na, yog koj tsis hais, kuv tseem pom koj cia tham ib zaug ntxiv tom ntej thiab kuv los txog kuv loj txog neb niam tub ko ncaws tawm tsev no ntag hos. Koj puas hnov na? Koj txiv, yog tias koj nyaum nyaum ces koj kav koj, kuv tsis kav os. Ua li mas, mus mus, neeg ko, tseeb. Muaj tsis los npawg? Kuv tuaj saib nyuj puag tid los, muaj tsis los na? Kuv mus tom teb los xwb. Tom teb los. Tiam sis mas zoo nkaus li txog pem kev pem lawv yam muab rab hlau nqa mus khawb qos na, kuv los ib leeg qhov no xwb. Tau lawv caij lawm los? Lawv caij lawm. Puas Xyeej, Xyeej rov mus tham hluas nkauj hnub i, koj hais li ntawd kuv mus los ua, niam txiv heev tiag, nyaum kawg. Tsam no kuv lig zoo no ntag. Ua niam qhuav los da dej tod tag no, tseem yuav tuaj yaum ob peb tug phooj ywg peb tham hluas nkauj na. Wb mus xwb mas. Mus qhov twg mas? Mus tom tus niag hnub i koj qhia kuv, kuv mus mas niam txiv raws kuv thiab tiag. Yog li zaum no wb ua kom heev tsis txhob li wb ob leeg wb tsis ntshai, yog tus nyiam mas tham tus ntawd na. Heev seb yawm txiv puas nyog rov qab xwb li na. Li. Maj mam yawm txiv cem. Nyob tsev los? Tuaj na. Zaum npawg. Zaum, koj tseem ua tsi na? Koj zaum, zaum rov qab. Zaum no txhob xav li cas na. Es koj txiv puas nyob na? Tsis nyob. Tsis nyob mas tsis ntshai, kuv tuaj ntshai thiab. Tshav ntuj kub lawm. Nyob xwb los? Ob tug neeg li ob tug neeg tas sav cas kuv tas thiab. Sia tuaj ne. Tuaj no nej tham pem li. Neb ob tug neeg neb puas yog ob tug qub hnub i na? Ua cas kuv twb hais tas tuaj li. Kuv sim hais no kuv yuav piav koj ntag, tim koj thiab koj twb tsis hais ntag. Koj cia sawv mus tsev kuv nrov ntawd tham seb mus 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 mus. Mus mus tsev koj tsis mus kuv xuas tos koj ntag hos. Koj tus ntxhais ntawm koj cov tawv li. Neb ob tug neeg ne, kuv twb hais neb tas kom txhob tuaj ne, cas neb tseem tuaj ua qees thiab? Ha? Yawm txiv, koj txhob xav cas, wb pom koj tus ntxhais zoo nkaus wb thiaj sib yaum koom siab tuaj tham no. Koj niam cem wb tag npaum no, koj tsis pom cov xab maim nyiam no, koj tsis pom li no thiab koj tsis pom li no. Yawm txiv, koj tsis paub. Kuv hais rau neb na, qhov ko yog nej cov hluas xwb na, peb cov laus peb tsis coj li nej na. Nej cov hluas nim no hnav tib lub me ris txim txim khav qab me ua li no. Peb cov laus thuam tsis coj nej, nej mus mus nej tsis mus kuv caw tam sim ntag. Mas ntag. Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua tus, zaum no ces peb kuj ua tag zaj movie lawm thiab, tiam sis nws kuj ua tsis tau zoo thiab vim rau qhov hais tias peb kuj nyob ze ze hauv vaj hauv tsev ces peb ua tau tsis zoo them thiab, tab sis sawv daws lam saib txhob xav li cas na yom. Es ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg los pab txhawb nqa thiab los ua zaj movie nim no rau kuv thiab yom. Zoo siab ua tsaug ntau nej tsoom phooj ywg txhua tus na. Ces nyob zoo os. Neb ob tug phooj ywg poj niam ne yom, neb xav li cas es ib yam li neb puas zoo siab tias nrog kuv ua zaj movie, neb puas muaj tej qhov tias zoo siab los tsis zoo siab os? Yog ces ua tsaug na yom. Li ntawd na, ua tsaug cov phooj ywg txhua tus na.